lafita ɲiŋ buŋo maintenance la. Bari wo waatoo kono lem fanaŋ, vice president la koridaa ɲiŋ jarita. Nte la jondiyaa miiroo to, ŋa a miira, nte la miiroo lem wo ti de, wo n na opinion lem wo ti. Wo maŋ tara auditor la report to de. Auditor la report to meŋ be jee, wo lem i ye kanindiroo ke dalasi 1 228 dalasi 618. I ko i ka taa buŋo le maintenance. Bari i ye i ɲininkaa buŋ jumaa lemu, i maŋ a fo noo. Jumaa la buŋ mu, i maŋ a fo noo. Yoo, bari wo waati kiliŋo kono le mu vice president la koridaa ŋa a kalamuta ko a jarita le. So nte la jondiyaa miiroo to, i lafita kodoo ɲiŋ taa wo le la ka taa ka vice president la koridaa ɲiŋ maintenance. N maŋ a fo ko auditor ye wo le fo de, wo mu nte la opinion le ti. Yoo, puru ka wo laa jee. Bari Lamin, wo le ye a tinna n ko i ye ko ɲiŋ mansakundaa, i ye daa wo daa juubee, nakaroo niŋ tapaleyaa le be jee. Jee, n be wo fo kaŋ Poroto fanaŋ naata maamaŋ. Poroto ye kanindiroo ke dalasi 1 849 dalasi 932. I ko haa, biriŋ Senegambia Bridge ɲiŋ, biriŋ i be a inaugurate la, i ko itolu ye wo le dépense ke jee puru ka saloo ɲiŋ ka a juura. Dalasi 1 849 dalasi 849. So dalasi 1 million miŋ ye a loŋ ko, ŋa a miira ko moo jamaa bi jee ko ɲiŋ, wo bridge ɲiŋ faŋ maŋ paree. Bari niŋ i ye a je i ye a rosta ka a ke puru ɲiŋ kamma la Macky Sall si a ke a la politique rante, n maŋ a fo ko wo lemu de. Bari moolu, critics doolu bi jee, ɲiŋ ne fo, i ye ɲiŋ ne accuse. I ye Barrow accuse ɲiŋ na. I ko because saloo ɲiŋ, niŋ i ye a tara ko i be feŋo juura la, i ka loo le foloo a bee dookuu, a bee paree. Because hani siloolu miŋ ye a loŋ ko ka bo saloo to ka taa fo ka duŋ Farafeɲe kono, wo siloolu maŋ paree. So wo ɲiŋ rosta le daal. So, ŋa naa je ko kono, i lafita miŋ bondi la Gambia diŋolu kaŋ kuna miŋ na, miŋ bi taa fo billion 1 niŋ feŋ, wo niikuyaa warata baake le nuwaa. Yeah. Lamin, wo le be jee, wo le be jee. N ko i ye ko i ye daa wo daa juubee, i ye daa wo daa juubee, kasaaroo doroŋ ne be jee. Samba Mbye fanaŋ, i ye naa wo fanaŋ juubee, miŋ ye a loŋ ko a be Ministry of Works, Communication, Ministry of Women, Children and Social Welfare. I ka a fo a kendiŋo ye Samba Mbye, wo fanaŋ a ko i ɲanta ate joo la 26000 le la, baawo a taata trek le la, a ye suuta doolu minnu laa jee, ka fo miŋ ye extra day, biriŋ i ye kayitoo ɲiŋ safee, a ye tiloo miŋ nangamoo ke jee, night allowance ɲiŋ, ate tambita wo la le, doolu le fanaŋ lafaa jee, a maŋ suutoolu minnu faŋolu laa, ate Samba Mbye, a ko i ɲanta a joo la dalasi 26000 le la, Mori Ceesay ko i ye ko n te a joo la. Ali ye ɲiŋ meŋ dundi kuwolu kono, i maŋ wo suutoo ɲiŋ laa ma ne, so n maŋ ɲaŋ na i joo la wo. So ɲinnu bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Lamin, i ye daa wo daa juubee, ko n ka a fo ɲaameŋ doroŋ, tapaleyaa niŋ nakaroo le be jee. So Seedy Keita daal dookuwo le be a bulu meŋ ye a loŋ ko a ye suuta siinoobaliyaa sii le. Niŋ a tara nte kuŋo mu de, Lamin, n be suuta jamaa le ke la n ɲaa la de. N maŋ a fo n te siinoo la, bari n siinoo dama be doo. Nuwaa, dookuwo le be ɲiŋ bulu. Hani n na député wolu faŋolu, Nuwaa, dookuwo be i bulu, dookuu baa le be. Yeah. Dookuu baa le be i bulu, kuu jamaa ɲiŋ, niŋ i ye a je ɲiŋ faŋo bee ka ke, Nuwaa, komi ŋa a fo ɲaa, a keta aadoo ti, muŋ ne a keta aadoo ti, i ko kuu buka bo jee. Nuwaa, ɲiŋ audit report ɲiŋ bee funtita, muŋ ne naata bo jee? Aduŋ i ka ɲiŋ kumakaŋolu bee taa le ka a dii i la ko ɲiŋ tiɲaaroolu le be ke kaŋ, ali la ɲiŋ tiɲaaroolu le be, ɲiŋ tiɲaaroolu le keta. Bari i maŋ naa, i buka simpa ɲaa la taa jee, ka minnu buduŋ dookuwolu kono, i ye i buloo laa i kaŋ. A be wo le ɲaama, n ka ɲiŋ audit report o ɲiŋ meŋ fo teŋ, Modou Ceesay ye ɲiŋ kii députélu ye le, March karoo tili 29, 2021, seneŋ saŋo kono. Ka a yitandi i la ko ɲiŋ tapaleyaa le be keeriŋ. Député maŋ simfa ɲaa taa kuwo kono. Baawo i ye daa wo daa jiibee, biriŋ na PMO, Kebba Drammeh ɲolu, ka taa Juka Ceesay ɲolu, Bintu Kuyateh ɲolu, Dusu Suso ɲolu, wolu bee keta moolu le ti minnu ye a loŋ ko i ka kodoo kaniŋ meŋ ye a loŋ ko kaniŋ ɲaa la a niŋ siloo maŋ taa. Ŋa wolu bee je le, meŋ ye a loŋ ko Lamin, dookuwo le be jee de. Dookuwo le be Gambia, meŋ ye a loŋ ko daal, nte maŋ a loŋ daal, moo be a kuwo ɲiŋ taamandi la ɲaameŋ. Bari Seedy especially, baawo fankoo, bankoo la moolu la baluwo be dendiŋ fankoo la. Fankoo la karoo la daal, a semboo warata Seedy kaŋ baake le. So, n be kenoo dii la a la ŋa a juubee, a be muŋ simfaaɲaalu le taa la. But foloo, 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 budgetoo ɲiŋ a ɲanta wo fayi la biinoo kono le, a ye budget kutoo dadaa. Baawo ministry le lafaata jee minnu ye a loŋ ko i maŋ tara budgetoo kono. Niŋ i ye wolu joo feŋ wo feŋ na, i ye luwaa le tiɲaa jee, a niŋ siloo maŋ taa, député ɲanta i sanction la wo la. Luwaa yele, miŋ ye a loŋ ko aniŋ, komi i ye siloolu miŋ, a be Financial Act ye a landi ɲaameŋ, ka a je ko simfaaɲaa le taa janniŋ wo account be yele la. Niŋ i maŋ bula wolu nooma, fo i ye fasoŋ kuwo le ke luwaa tiɲaa le. Anduŋ niŋ luwaa tiɲaata wo kono, Nuŋ a dookuwo ɲanta laa la jee le. Yeah. Dipitee la dookuwo mu wo le ti. Niŋ a ye a tara luwaa maŋ tara jee puru ka kuluuroo laa i kaŋ, i la dookuwo le mu puru ka biiloolu samba naŋ parliament, ka kuluuroo laa ɲiŋ moolu kaŋ minnu ye a loŋ ko wolu le be Gambia bankoo la fankoo ɲiŋ kasaara kaŋ. Baawo moolu ka wuli ka kayitoo safee doroŋ ka kodoo taa ka a bula i la jiboo kono, ko a diyaata itolu ye ɲaameŋ, Lamin. Kuu buka bo jee. So wolu bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko daal, dookuu baa le be Gambia, meŋ ye a loŋ ko niŋ a dookuwo maŋ taama. N be futa la stage le to, Lamin, i ye a loŋ n meeta a fo la n na programoolu kono le ko Gambia la situation o be ɲaameŋ saayiŋ teŋ, feŋ ne be jee ka a fo meŋ ye stagflation. Stagflation wo le mu ɲiŋ ti ko dookuu sotobaliyaa be siyaariŋ. Marsandiisoolu daa be jawuyaariŋ. Bankoo la fankoo maŋ tara yiriwaa kaŋ. So central bank itolu be siiriŋ daamiŋ, i be deeriŋ. Biriŋ waati jumaa ŋa a je ko n na monetary policy committee ɲiŋ, i la rate ɲiŋ, a be 10% le biriŋ, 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 biriŋ. Monetary policy committee, i la rate ɲiŋ wo le ka inflation o regulate. Niŋ marsandiisoolu daa be sele kaŋ, i ɲanta rate ɲiŋ selendi la le puru ɲiŋ kamma la, moolu se savings ke noo, i se a je ko kodoo ɲiŋ, a ye muruŋ naŋ central bank, marsandiisoolu daa ye tala. Ɲinnu bee mu economic strategy lelu ti, economistolu ka minnu taamandi, puru i ye i la economy ɲiŋ i ye a regulate. Bari baawo Gambia stagflation le be jee, it's a balancing act.